Mae'r cotiau wedi cwiltio ar mathau yma o gotiau yn ffasiynol i ddynion hefyd, felly... Ond mae'r got sydd â Sian i wisgo i gychwyn fan hyn o Zara, fi wrth y modd ar got yma, achos mae'n got gwyrdd tywyll, fel ych chi'n gweld. Mae'n edrych yn fflat, dwi ddim yn edrych fel cot wedi gwiltio, a hwd arni. Ond beth sy'n hyfryd yw bod chi'n gallu troi hi, mae'n reversible. Oh, wow. Felly, yn gret ar gyfer... Mae'n ddelwedd gwbl wahanol, felly mae hwn wedyn yn edrych fel y got. Mae mor ysgafn hefyd. Mae'r got yma'n dod o Zara, just o dan 90 pint. Fi'n credu mae'n edrych mor smart. Ac, wrth gwrs, yn rhywbeth gret yn ymarferol i wisgo, ond chi'n gweld y lliw gwyrdd na wedyn yn dangos o amgylch y gwddwg. A ni di roi siwmper fach syml o Marks & Spencer's gyda ychydig bach o trim o amgylch y gwddwg yn 5 pint ar hugen. A ni wedyn wedi rhoi just trwsys, jeans di, syml a boots eto yn y lliw caci yma. Mae'r boots yma yn ffasiynol iawn, yr Chelsea boots yma, a mae'r rhain yn gret. Fi newydd gael ci bach, so mae'r rhain yn math o beth byddwn ni'n teimlo llai fynd ar ci am wac yn rhain, maen nhw'n hyfryd. A mae'r rhain o Marks & Spencer yn swed hefyd, mae'r rhain yn lleder go iawn yn 69 pint. Felly'n delwedd bach hamddenol hyfryd ar gyfer cadw'n gynnes. Mae'n edrych mor gyfforddus. Lyfli, diolch Sian. Diolch Sian. A nesa mae gyda ni Margaret. Nawr, o'n i'n sôn am bach o liw. Waw. Nygu hon yn hyfryd o got. Mae na rhywbeth 80au, mae'r thema ar gyfer gwisg Margaret yn sicr yn dod o'r dylanwad yr 80au. Yr glas yma, yr electric blue yma. Y got eto yn oversized, fel o ti'n sôn am gynne. Mae'r got yma yn 59.99 o Zara. Fi'n credu mae'r ffaith bod y lliw yma'n sefyll mas yn hyfryd i fel splash o liw sy'n ots beth i chi'n gwisgo. I ni wedyn wedi ychwanegu y sgarff dogtooth. Mae hwn yn ffabric sydd... Dogtooth? Dogtooth. Patrwn. Ie, y patrwn sydd ar y sgarff. Mae hon yn siôl, ond ni wedi taflu hi mlaen fel sgarff. Fi'n credu mae'n edrych yn hyfryd. Mae'r cyfuniad o'r lliw yna gyda'r du a gwyn. A wedyn y trwsys eto'n ffabric, allwch chi ddim osgoi os ewch chi siopa, yr lledr ffug yma neu'r pleather. Mae rhain yn dod o Marks & Spencer's yn 39.50 a'r esgidiau boots a'r sodle bach arno nhw yn 29.99. Nawr fi'n credu mae'r ddelwedd yma yn stylish, ond eto'n gyfforddus neis. Ydy'r got yn reversible? Dy'r got ma ddim yn reversible, na. Mae'n edrych bach yn dyneiach na falle rai ni wedi gweld. Dwi ddim o'r trwchus felly os chi'n mynd mas am dro, falle chi'n gallu mynd yn boeth weithiau, yndych chi? Felly mae'n got perffaith ar gyfer hynny. Na'r peth am lot o'r cotiau yma, maen nhw lot tyneiach na'r cotiau ni wedi gweld. Yn gweud ni, mae'r got nesa i ni'n mynd i weld i'r gwrthwyneb o hynny. Felly, diolch Margaret. Diolch Margaret. Gewn ni weld y got sydd ddim yn dyneiach. Mae hon yn sicr yn sefyll mas. Felly, os ych chi'n fan o brint anifel, mae hon y got i chi o River Island. Mae hon, fel maen nhw'n galw'r statement coat. A mae hon yn mynd i gadw chi'n gynnes. Felly mae hon yn dod o River Island yn 90 pint. Felly, sdim eisiau ychwanegu lot o liwiau ton na print neu patrwm arall, ond i ni di roed y boots yma. Mae lot o'r steilio boots yma sydd yn rhyw fath o Dr Martin-esque boots, a mae rhain yn hyfryd yn dod o New Look. A ni wedi rhoi sgert sydd hefyd wedi gwiltio, fel welwch chi fan hyn. Y sgert ddi yma sydd eto yr deunydd sy'n edrych fel lledr ffug. Mae hon yn dod o New Look yn 23.99. A blowsen fach syml, smotiog, yn smartio. Fi'n credu mae hon yn math o wisg gallech chi wisgo i'r gwaith. Yn amlwg mae e'n hamddenol iawn hefyd, ond mae'r got yn sicr a'r hwd arni, felly mae'n berffaith ar gyfer y tywydd sydd i ddod. I rywun sy'n bach yn fyrrach fel fi nawr, mae Gabriela yn dal, felly os bydd y cot fel hyn bach yn hirach, lawr ychydig o fod
rhyfeddu neu spots? I fod yn onest, di'r cotiau yma ddim y pethau mwyaf flattering. Achos maen nhw yn gallu edrych fel bod nhw'n boddi chi. Ie. Ond, yn gweud ni o ran taldra, bydden ni ddim yn mynd am gotri hir os ydych chi'n fyrrach. Dim byd pellach na just o dan y benglin. Ond mae'r rhan fwyaf o'r cotiau, i fod yn onest, yn dod dros y benglin heblaw bod chi yn chwilio am got yn hirach. Mae hyd y got yma'n berffaith. Falle arno ti bydde ddi bach yn hirach. Falle bach yn hir, ond mae'n edrych yn ffab. Maen nhw yn Tref ymlaen ar ôl falle. Ie. A'n enwedig gyda'r steiliau oversized yma. Sticwch am rhywbeth byrrach, fel oedd y got oedd gyda Margaret, oversized, ond just ei top y gos. Gwych. Gwych.